Gana ke phunu gana. Bunai de busuk thas ungtokha. Hello everyone, jotono no dipor kaham te lamsogo ari YouTube channel tini ni cooking rok ke Muya Haa Kwtwi Awandru no tui nai. Akabai kaki muya phainani na habjak. Gino rong phunu gana busuk mamukha. Ni puila tabuno first Muya Haa Kwtwi Awandru songa nai tongo. Norong sana mosungo bushoot ni bagai jotono no khaka hambai hamja muya pharo no kaham kurung tongmo nyang thung ge phaidi norong muya phunugun tabu. Lesinai muya besama mukha giko naidi kotoma obuke obo wasulni muya ngene kotoma khema mu hekya kaisa kotoma ke yang goto tongo iko ngoro chikon kai ko bisingo tongo Muya Haa Kwtwi yobo gomobo Muya Haa Kwtwi iko ke obon tin thaski Awandru songnai noro nugui manane tabu muya khuglai sinai haulupunde iko naidi Muya Haa Kwtwi mangobo omun jotoni kotor omono phaisa kauno aja masudara itu puramo hamang sebisingo habisingo hapsakta kutumang kanke naide muya kaham kai khukbai kya ge thugulong tamdan thanam hongja utini norong no taklai ni Muya Haa Kwtwi norma dama sakha comment khai saji comment khai sabai dipo kisa niko tau songai jaisinai omono waisa to suipai kha muya ge taute waisa suna nai tongo 2-3 bar se sunai obossu mane porebo te waisa sunai ja 3 bar se sunai haro kere kere ngwabun bagai ke tauk bai he wainai te waisa sukai no box sai resinai muya no ke muya subai kya taboro buti roi box sai resinai ta khai ko thapawo box sai regra kha iko somrok already norjak sutu kutugui bini phena khibi ui pai bermarok mosoror naita ge last okhe Awandru ui risundu nai ge iko muya rong no hingke haikino thapao songa nang hingke muya muno gas rogo hingke asuk muya rok songkai abon bagai tini kaki sung thapao no kok sai rekha tai iko ke kutugra thung kholob laisnai
Kai ko muya muna nai toka. Onek balokha songmani ke ang kutugui munti uti sasin hnai na rong phnuga hnai ke ko tabuk oro moso khiklai nai iko yango moso already rawai phekogui to nek jak moso kothang moso khisoni risnai muya awandru ke moso yaksa thobu to sung ekdom satungo hoko dumui songi jonglai ui ko no phungna bagai asa kosto khaye ko nungkai na rong phnuga na no haike no joya ui nai tongi berma nai dabo kaham berma ko kosom jatobo ya babak se berma tongo khalak balak masawo dia mo khe ekdom berma kaham ekdom kothok jatobo mui bo thongai jat iko berma ri rekha tabo obo kaham khe kutuknai kutugui obo jotono gori paibe grathum moso bo mon grathum দিয়ে abon pore awandro daisa hey go awan hulina kha awan kepe khe mixero gebo awandro na bagai muya awandru bo gei go tabu nyai ge tabu awandro nang thongkha ko awan mixero ekdom fuliti haike kepe khaye tabu risnai buti kisa komi tongkha ide wow tini ke muya awandru ekdom thoksinai ruboy nang macana na muya awandru bai ha rubinya kisa ti sagana kunu kitabu kisa sebag duduk khanyai bono horotoni oi awandru mani kore ko awan toru ba kya tunggu langkan apa ya? Ini kabel na. Iko kaki ni yak ni maimu hingkai ekdom thogo muya awandru rok ke. Iko bos ekdom songna kereng muya awandru rok ke. Oro aro rekhang kite thokamo. Haibono aro manli abla kheto tiran jangman. Kheto di aro ke ekdom thogo. Jebo mti muya awandru rok rekita. Ito. Ito bito ha. Risun muya awandru na bagai risun togo aku ready. Kisah sebangan pore abur nai risun no. Sukha. Tahu iko risun ha. Son tes kamu bukan nangka. Mun kai go. Tabu karis nai. Pacha. No khok sawi phunung nai. Go. Yo gana ki phunung na. Bunai de busuk thas ungtokha. एकदम थये थसु तो तसे दिपर जराव मुया awandru bai mai chakha ke ok pungsa khesai manu दिपर जरा रो no bishirbag muya awandru rok bai mai chauta kolamo jarawo ke bayarok tini muya awandru no rong nugui chana da muchungkha comment khai chari te channel o katalang tongke subscribe khaji te bell icon o click khanya nita propdi ke te bu katal video nai man nai